Silav hevalno ka çawa ne û baş in. Hûn bi xêr hatin kanala Memdawo bi vîdeoyek nû, bi reactionek nû, bi stranek nû beriya çend saetekê hatî parvekirin ji aliyê Bijî û stran jî navê nakê Zû. Em ê niha ji xwe re bi hevdu re lê temaşe bikin û dû re hinekî ser lê biaxivin. Robîn, Robîn ez bawerim dibêjin. You have one chance. Şansek bi te re heye. Kav çi dilêzin? Robin, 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 Robin. Em şew? Em şew? A bîrme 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 a o hem li ser şestêka. Yani dixwazin wek dengê ser derxînê. Xweş bû. Bes hera dibê qey filmek komîdî ez lê nerim. Dibê pîre kamil ez bawerim. Gola kam? Gullekem gullekem. Dever yareke Gor lîska xelas bike dice digo gula me û baby de ka wer bilîz. Kurdiya. O çakra. To başarî. What the fuck you doing? Dibê tu çi dike? To başarî. Nazanî min kim? To key? Min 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 rêberî yekim. Tu de baş serko. Ji bo ku derkev ser lêka ez rêberim. Fermo. S S S S S S S Zû Bah bah keçe were dey zû Original Kurda korî nebû Were dey bê were dey zû Nara bad boy qorbanim zû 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 Nara bad Çiyayê Kurdistanê. Ez bawerim ev vîdeo li Erbîlê ya jî Silêmaniyê hatiye kişandin yanî Hewlêrê ya li Silêmaniyê hatiye kişandin. Ji xwe li Kurdistanê lê ez nizanim kîja bajar. Boy jin Kurdî zû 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 Nara bad boy eh dey zû Min ji wer got cixara we dît dest e çê nab. Dey zû bad boy zû bad boy zû Nara bad boy jin Kurdî zû bad boy zû bad boy zû Nara bad boy eh dey zû Bêsepêm dilaka min tim. Pirsgirêk ez tiştekî ji gotina fêm nakim. Stranim bi giyane bi to te Ehtiram. Ji ber ku ez soranî jî fêm nakim ji xwe. Ehtiram lêm çû min heywanim call me a meymûn Oops Kurdish drips deme qopan ser co. Her roj li diya xwe guhdar bik. Bê whips araba drifting mixing tek areq mix Hewlêr te afirîn it's it's ah Kurdish drips ser co bê whips Hewlêr te afirîn it's it's ah Zû Bah bah keçe were dey zû Original Kurda korî nebû Were dey bê were dey zû. Tu çar pênc heval çar pênc tu çar hevalê xwe di seyarekê de bin û jî. Bad boy jin Kurdî zû Bad boy zû Anem zû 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 Nara bad boy jin Kurdî zû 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 Nara bad boy eh dey zû Bad boy zû Bad boy zû Nara bad boy jin Kurdî zû Bad boy zû Bad boy zû Nara bad boy eh dey Alo. Wilo good vibes dide insan wilo kêfxweşiyê ez bawer be dide me ro ev stran. Bêrelam ban çawo Dunya ew ê bi nawo Good life like my fucking xalo. بۆ کوێ چوو؟ ئەو کوا بۆ کوێ چوو؟ دیار نەما نازانم چی لێ هات. Ev jî li bendî wî ne. کە چی لێ هاو؟ Ka pere pere jî bi xwe re birine. Hello selam eleykum Holy shit. Ahla wa sahlan bo aba Jinimes hezekim bi wim bi baba Ezîz dilekim uf çi ciwana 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 zû. Bah bah keçe were dey zû Original Kurda korî nebû Were dey bê. Steke çima kes pê nareqis ez fêm nakim. Pê bireqisn yaxî. Were dey zû Nara bad boy qorban. Çavê te xwarê xwalo. Anem zû zû zû. Ez ne li wir im goz bi war. Zû zû Nara bad boy jin kurdî zû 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 Nara bad boy eh dey zû Bad boy zû bad boy zû Nara bad boy jin kurdî zû bad boy zû bad boy zû Nara bad boy eh dey zû Kurdish trips Ser çopî. Jor got mor derkev seyranê li vê stranê guhdar bike ji ber ku good vibes. Hewlêr te afirîn it's it's ah. Ha qediya. Music by BG, directed by Make Frost, starring Robin Nazari. Robin Nazari ew kes bû. Wê demê destpêkê de jî dibêjin Robin Robin. Stranek xweş bû. Ez jî dîsa lê guhdar bikim û kêfxweş im ku muzîkên wisa nû jî derdikevin ji bo nifşê nû çêtir ku biçin li ez kizanim li DJ Khaled û nizanim kî guhdar bikin û Bize rap bireq li stranê Kurdî guhdar bikin muzîkê Kurdî xweştir e. Yani serçopî. Ma çi xelas bû çi çiq çiqînim. Gelek spas ku vîdeo eciban like bikin, şîrove bikin û eger we xwest ji hevalê xwe re bişînin. Wekî din gelek spas bibîn nav kêf û xweşiyê re silav.